nekk icebba-yi-d Rebbi, tella yiwet n lḥaǧa ad d-rreɣ lwelha ɣur-s, nekkini personnellement, je suis convaincu belli ma yella une société comme Mobilis, elle est déterminée, teṭṭef la JSK, d lɛali-tt i la JSK. À la condition ad tettekki ɣef wid yesɛan des compétences di le football, ur d-ttawin ara leɛbad akkagi par, akken teẓram, par amitié, par ayennat. Non, ad xeẓren lfayda n la JSK, axaṭer di temsalt tella lfayda n la JSK en tant que club fort iḥemmlen les supporters yebɣan ad d-ibin, akked lfayda n la société n Mobilis. C'est normal, ula d nettat truḥ-d ar la JSK bac ad terbeḥ. Ad terbeḥ s la JSK. Donc, la JSK diɣen ad bɣun les supporters ad terbeḥ s la société-agi-nni. D acu kan, ilaq kan ad nẓer belli nekk icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi tiswiɛin, une société tezmer ad tefcel. Imi ara twali kra xeddmen l'opposition ɣef waya, ur ilaq ara, whadi, whadi, zemren ad ssiwḍen ad sfeclen Mobilis. Llan kra zemren ad sfeclen Mobilis. Ma sfeclen-tt, ilaq ad ẓren yimdanen belli azekka la JSK ad truḥ vers une grande crise, une grave crise, anda d nutni qui vont être responsables. Donc, axir ad ǧǧen aman ad lḥun di lfayda. C'est un miracle. C'est un miracle imi d-teffeɣ Mobilis i teswiɛt ideg tella ccedda ɣef la JSK. Lweqt ideg wiyiḍ kul yiwen yettnaɣ akka, kul yiwen yebɣa ad yesɛu la majorité s 4 duru. Non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Wid iḥemmlen la JSK xeẓren kan l'intérêt n la JSK. Mobilis, c'est une grande entreprise qui peut vraiment révolutionner les choses de la JSK, ama en matière de gestion, en matière de football, llan wid iɛeddan la JSK yettwassnen, c'est meɛrufit, Dadra, Mennad, Fergani, mačči d yiwen. Sɛan d udmawen n le football u d udmawen n tmussni. Zemren ad ɛiwnen vraiment la JSK. Ilaq ad ten-tesɛu Mobilis, ma ulac, ad ten-tesɛu comme conseiller de la future direction. Ilaq ad ten-tesɛu. Umbeɛd, yegra-d la gestion nniḍen. La gestion ilaq ad tili tessen la gestion, mačči nekk ad s-yemlen i Mobilis d acu ara texdem en matière de gestion des ressources, des moyens, et cetera. Tinna d ccɣel-is, bien sûr. Mais d acu kan, c'est sur le plan sportif, anda dinna ilaq ad yili, amek i s-qqaren, un pilier, un pilier di la JSK, isem-is d imyuraren iqdimen, d, amek i s-qqaren, d imusnawen di le domaine le football, ara ibedden ɣer leḥwayeǧ-akini, xaṭer Mobilis, après tout, netta s le domaine-ines, c'est la téléphonie, mais en matière de gestion, tezmer ad tjiri akka, une société sportive, u diɣenni ad tettekki en matière sportive ɣef arraw n la JSK, wid yellan di ɛeddan, ama d imyuraren, ama d imḍebbren, tezmer ad as-texẓer wid izemren ad iqeddmen akkagi ayen lɛali i la JSK, i la société, i la JSK surtout. Nekni ur ilaq ara ad nehder en termes de société. La société, c'est la gestion d idrimen, d wihin, d wihin, d acu ilaqen i terbaɛt, les réservations, les déplacements, et cetera, et cetera. C'est la société. Sur le plan sportif, c'est le recrutement de bons joueurs, c'est un staff lɛali, c'est l'atmosphère générale. l'apaisement, tadukli les supporters, ilaq ad dduklen les supporters bac tarbaɛt ad tɛawed talalit, ad tennerni ar zdat, u ad terbeḥ. Voilà d acu ara d-iniɣ nekk personnellement.